Nào, mŭt glaĭ. Mŭt. Chim hành trình. Mŭt. Jĕt kơ. Kơ jĕt ơi. Pă. Čim kơ ƀu dih. Yơh. Ngă čim jĕt aja. Kơ thâo hiăp ơi. Anai. Anai kơ, phiao, čim phiao. Čim wet. Ƀơ̆ng ƀu ơi ñu. 4,2 triệu. 4,2 triệu. Yơh, anai jĕ čim blak ngŏn. Čim anai, jĕ čim blak hă? Yơh. Thâo hmâo čim anai kơ. Yơh hăt kŏn rŏng anai. Khul yơh hăk rang khul ƀâo. Kar hăng khul blơi ƀâo mơ̆ kơ, yơh hăt kơ. Mĕ ñu tơ. Ngă jĕt hăng wa phung ngă kơ krê ja tui anai, hă? Gơ̆p ta anai anai. Ngă kơ krê. Meo khač. Ya, hir. Anai, kuat sen. Ăm quay ôh, yang thu lagi. Lagi thu anai.